Ahana magtada Miriel shall top senela sige mai kaidegi mayam Bikash and Bias na ikong no na taram nok shari mayang mafam do kudol tam sena bagitamakta nga sisupudo na luxury Yaitamba khairi ba wari asigi Satru ka maudraga ni thoi shubo sarugado wari asikari oirak pakari thorak pa haibado hauksik mayam pun na tamin na naga khangmin rashi Makau pong na khang na nokli Lai do makut na na pahairga makut na tingkat laga kanabo Miyoija Laingam do May sa umadu sumasileng mangamdre kari pambay tao naman khangdi mataangas sida amuwa nong puwalay sil kaya na kumjalireba malang atiyat asi kan nong tangkop na kaglan Lai pari asiba pokokeng yaudra haksang do padrak lao na taragalay Miyoija Laingam na konsil ho na ay bo may tipapin na ba na koy gimiram lehin si kanalay Pum na ay ikada layna ay naminay na Thengnaba mikop asidagi kalara katamani kanano ay bo may tiwapi bang amgada ba kan nokli Miyoija Laingam mata masida kangauti Miyoija Laingam maki manaka lairamba lai pari asiba haksang ado jara malem laimaida masasi karino khangdaba man singthaba horakle Ngahak di may so madusu angak pa magaloy na niyeng fatta ba may so maduna mamitumit yeng tamak matamda uri makwangi mapafaw ba kuklen yaw draba asiba haksang do singthakri ba do Nining tau Laingam amak ti yeng biyo Laingam yang matamda uri lai pariga asiba haksang jara malem layrol nungda singtharaga laikri ba do Matamasida mahaksu kamangamdi yeng dun atumak lairi angak pa magaloy na hausikti mapung pana loy na maglayrol nung dasing takri makisay na ba ko kisadong pum na magtasu amat ako ibasida layramdre ikeng pau jara marem layrol nung da chupsin kibani karima daw no sibo haydana masila do da sol ako ibado da su nung sit asaba sabong kaya masu sitlariban ado ma hausik pau bahandi Nakala marom na nagkamdawri. Saura ba, laire laiko kato, sana kolgi kunjilla tuda, ngarang na, togla ula o haibagi matagom na, mahak na, itila mapirari, mirol di loon di ado marey kato, sang nating togaga, masisirong bali hairagani. Tamasida, saura ba kairil kay jaw do su tao buhuy hamagom ngarang na kunjilla tuda kong nagalay. Suom na kunjil kaya do nagsina tarak pa di pauthamay Laingam mamadi. Nipasik nipidi amat yaw na torak lang uri saur balay pauthamay madu ubda maklak ipani masini ining thaw Laingam ay koy purum thel khulla du da numittu da laklam libado masin oi batay khul kaya mang takan na kunja kaya halam libado masini ining thaw Laingam may na pauthamay do hela bo yadi akiba pum na magfudok na mahak hausi mapi oror ta na kapliboy Tamasida kangawda na Laingam mami adu lusan na haksin na yeng Masu tare su sandok na Tang sililin jaw mo oiba Masibo Asuk jam na jaw balay realdi Ima na pongay wari da fawa hekta jadri Siya sinalongkat liba Iba daw pakang magilang walang day Shoy dan oy gani masi Hail koyom lagi matik mangalgum na ngalaba Masu tare lang liba lay realin jaw Nagpo Kolay ming kari kaw bagi Nagpo kanano hay ba daw may iksing ay koy da kangalo Kari maram gidamak ay koy sana kol sida lakli ba. Nahak na mangang takal malabag kulgum na sana kol la sisu mangang lagi haydan ning libra. Laingam ay na layring ay karana su sana kol matu na masyok bayaran. Ay na pum na magsama yung yagan. Nang nagari gumba kol la si mangang gihaydan na lakpatara ka su ay hana may tiba piram ko. Aduga nahak na kol la si kudum chanja ko ay na ngamlabadi nang bu matup kaya tuk na kaklag hot lagi. Laingam saurang na khairak libani pauthamay na khai kibaduda mahaksu tacha pa magalway na saur ba laire lai ko kato mahak hausing ni sasuro pu hay na pui na kam thorak laga taibang miro lo na yawa pau sab horak lidom tabi ro do he koyom mapu langon ba amai ba tolengi pari sutang oiri ba laingam mo nanay ay napai bungo tolengi kutok patok oy na laisarak pa laire lai ko khai ba doni kari Laire laiko adu ay bataragadi aydan wakal du ding mun nakali mani napai bungo na ay bu miram le na sida sapong han mani fatta ba kaya bu kudum channa ba gidamakta adu ay itik ya se tongan ba taybang pala madigilak pa ibungo na haka na sak na taw cha mana ba amana mighty ba piram duna sa on langan kri
ai isada machu teret lang iku oireribasi masibu iku asi hudok pinabagida magtengbang biu haidana laksabani sanakul sibu singnagi tumangi hauna lakibanati aduna aina haibasi magtangdi nahakna yabiduna nanay ay gimateng pangbiu yeknaba kaya khudum sanbada ai gisu angamba thongna pangal puthokuna saruk yasegedo mapugi langolandai oiraba dolengi macha ibango mana hairibasibu pauthamayna nati laire laiko asina haiba thajagan laire gi tani machinjak charamdaida milu pirang sinthababo kanana thaja haidi aduna ining tholaingam masi khudakta nahaki matik miyai kaya puthokle hairege yaibi thawai lohgadabani natrabadi khunja pumnamakti lairedan uwa ama fawu khulsidegi kanmangamdana pumnamak ut ona mangkhragani tungkhragani imthaw masi matandi athai nupa sing aduna tangak maklaka thak nikai laingam gi tunga somna makoi kumchinaraga laili laingamna thajida amaga loinana amakasu laire laikok sidangi hayo laire laikok mingawo na kari lamlendagi lakpano ipa tolena karam tawna nahakpo semkiban nahakna kari lamlen sing mapung phana mangan takhalam lage haibado aingona mamut sengna haigadabani laire laikok aduna mapi irasiale hairaga mahak pumnamak tolena mahakpo sem sakhiba hautokhiba mahaki mamangi matamda loktak turbana sapongkhiba amadi maku kaya hukhibadugi moram pumatamna chithadana loinamak laingamna hanglibadugi pakhum piraklabada laingam mahak thajisi kadai thajarosi kadai pauthamaina hairibasina kari adana khalli pauthamai suttatna hai sai bonga laingam nahakna ningthau oiri haidana masibu kari nungda mahaki piranga sida pangtharubasi tharo thoklabadi sungsoi soidana awafamda tagani machinjak saramdai milu pirang sintharibani kaidong nungda mahakpu thajarogan taibang mioi sunattaba lillamanabu ngang basakpana hakna thajariba kariga laingamna mama pokthamai amukta leppiu nacha oiba aina pungning asida karigoma yaning makhara laire laiko asigi wafam asi khara laire laire laiko nangna mangan kiba khulladu sengdi senglabra ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯁꯥꯡꯅ ꯄꯔꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯖꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯟ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯈꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯖꯔꯝꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯁꯪꯃꯥꯟꯅꯔꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯌꯩ ꯄꯥꯏꯕꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯡ ꯊꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯋꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯖꯥꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯖꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯑꯩꯒ ꯂꯝꯕꯥꯅꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯏꯌꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕꯤꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯆꯨ ꯇꯔꯦꯠ ꯂꯥꯡꯍꯟꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯁꯦ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯜꯂꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯔꯝ ꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯆꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯁꯛꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯖꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯔꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯇꯥꯛꯎ ꯅꯠꯇꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯟꯕꯤꯔꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯤꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯗꯕ ꯆꯤꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯇꯥꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒꯦꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯖꯥ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯧꯅ ꯈꯨꯜꯍꯣꯡꯂꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯝꯗ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯅ ꯎꯔꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟꯁꯤꯗ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯒꯦ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯝꯅ ꯇꯛꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯣꯔꯝ ꯌꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯨꯡꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯤꯗ ꯌꯥꯕꯤꯒꯅꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯕꯤꯒꯅꯨ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯇꯥꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯛꯄꯒ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯒꯟꯗꯕꯅꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯂꯪ ꯄꯥꯜꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦ ꯂꯩꯀꯣꯛꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯤ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯋꯥꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯂꯥꯏ ꯄꯔꯤ ꯂꯩꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯅꯣꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯦ
kan lau khong li lei dun sulai mai da dam da mai da thari Miyoija Laingam ado ma asau kami mi horak li mapung phan miram le na sibu tumna takna mangal larage haibagi mata gomnani mahak na usik masingka futok largi basi kadai set krai e mai chau hum na khoi na mitrangi laiwa kaya sijin naraga ai gi yekna ba oiri basi gi haksang lut ki banatra makpu amuk hingan na bagi damakta na khoi ne kari arota pambai hayu hayuna chensilaga mai chau puko oiri batugi mamai mapada maki shawhora balai edugi khutpai famaduna thuom lai ma khukadana thuom machin bani I kaya hadu mamai ihing na ing sana nakalo sona masaga khara wadna choktharaga laibani takre wakhan tadna mai chau puko mai chau ani lairi batugi lawai lim fuda thathage haiduna laidu wang thangkali mai chau ani duna haijerak lami amuk tangdi pukning phathabiu he laingam ga sapna ba laingam ko bo ai koina kari su khangjaba nati asiba mi ingkal anbagi matik mayai khoi di yauksati nanai khoi bu amuk tangdi nakna khangbiu ai khoi nakina khata na lai haiba su lai jaragi ai khoi gi thoi di kanbiu kari siram dai da changjarakpa sinine he ko miram le na sida na khoi miyoi kaya ga lai minaraklabanina adubu haibige tajo na khoi na fana lot labasu yekna ba oiri wahakti aigi mangda kaidongda samamyong yab yaroi ipu mai shau yengna ba oiri banda koigi mai shau sing sibu hauji phaw hingna thambi ki si hairibro makoi se landi bana pharoitra phatki da mai shau mudusu amaga yengnai makoi singi mai shau puku oiri baduna ening thau laingam makoi singa se sangjarak labadi mathamoi senga ngakpi pham thokpra haidana khalle masi napu mai shau ai khoi gi chana kangloni karigumba ai khoi na tawgi khallaba sidadi makoi khalli basida amuk mayok te lebuk labadi tumna hat kadabani hayu mai shau ani nakoi haujik narol sum labra ai khoi gi damakta nakoi minai oina thau puba ngamlagadra karigumba nabuk sel siapa tarabadi nakoi ani maksu hatok hangani ai khoi gi ning thau oi ri balai ngamda mai shau ani maktu yengnai makoi puku oiri ba mai shau du di yeng aduga makoi ani gi wakhal pukning na sin sa sur sang no honthare hairega makoi haujik siba yadri siba matram natri aduna makoi gi yekna ba oiri si makha da minai oira ba su oine hinglaga thaugal changjaragi hain mabuk chil chak na khankri ai khoi ani mak na khoi gi nanai oina na thau jaragi haidra chak yung na khanjari mai shau tongan ba taibang pal gi lak liba Miyoija mai shau humna khangbiu fatra mai shau hum aduna khokhudak makoi ani gi masada pair gi yengbada mabukning langla da wakhal ona makoi gi damak achera phire mada lep lari bado uba phang mai shau masial ni amagi wakhal lon tarai na khanglaba ngambani aduna makoi su wakhal lon on khrabani meaning thau to siang na ania si wakhal pukning hong khre phirai setna lep khre ahong basida aduna makoi ani ai khoi gi inakta la helasi ai khoi gi Miyoija sing di mi yamanate miyoi kanglup sing asibu tum na manghan bada ai khoi gi inai roi masing thi bangam na changlakhigan asigumna miram le na sida laira deiba ai khoi gi irakte tenna miram len thugai bu manghan bada yauge haiba sing di ai khoi kan pham thoi ai khoi gi lanmi tengol sagachi miram le na sibu athuba ayahu matamda loihanna ba ai khoi na khudum chanba yada bani ining thau Miyoija Laingam su kan nok le hairega lai dun lai mai da bob launa thana khang le dana hosiki khang le dana na ko yi mai show puko oi basidi mahak ti kam dauba mai show ani dun hairak lami ining thauna tawbining bado tawbi kho hat ke haira basu hingan ge haira basu masida na nai ai khoi gi ining thauna apa madu da ai khoi su apa mo oi chai pe le da hai hauji khak da inai oi khiba da ngai ai gi achan ba inai oiri dana na khoi ani di lai jauksanu anu thangda siga da bagi tharak nya la basina aina khut tharga hatuk ludana kari bu kana ga dori ban lai jauksan no aduga makhoi taru mai show ani maga mai show fatra ba hu maduga Miyoija Laingam maduga lakli kadai waida Miyoija kaya na singi nakal da lot laga lairi budugi mai kari tamna laklaga makhoi gi misang na yaw yaga da bajing khanduk laga yada baduna hatuk na bagi tamak talak liman
nusit ki mamang pang na pai tu na laki ba makia krak krak sik lagam miram lin ba singnarak pa hai na makwakal pukning adu da phirei set na lai riba Laingam adu su mai ke so na pai riba yoksi la kada ba khachik ta ngai raban Laingam ha ki maching di pum namang na khangli ban mapa to len mak na su masami pa Laingam gi masing ase mangau thi lakna fana ba war riban Miyoija kaya gi marak ta changli hai rega kirum ninbu ni makla ka thak theng pa sin ba su song ba su ngam da gum taw siram dai thawai wa na lai ba gum lairam li ba singa du on chen na tai bang makhoi Miyoija marol da lao khong li kana no ai khoi gi irak ta tin mangam ga ba ai khoi irak ta tin na miram le na sibu ma pong pha na mang takan ba da ngam loi da ba sing tholo nakal ani khaidok na re hai rega na khoi gi matik sab mana chaw na pi rage mai so ani duna chu hairi khunja sa gari su pakhat pi geno lakli ba sia ai khoi gi nau na ning thau oi raba ai khoi gi mapu oi raba ni ma nga hai ba si ai khoi ya bana tongi pu si ache pa phire ama logani khal miram lena si da su khoi na asu koina leirak pa si taibang mioi ba singna ai khoi gi awa ba kari ubiki haidina ngangi matama sida makhoi Miyoija singi su ning thau ma leiram libido thang launa sauna thorak le hairaga masa su hantak sok pan badu de yaw ki dabadagi mak tu sonman sunna leiraman thorak le hairaga kari haiba ipu mai so ani aini isa si puksiap sida sokhi badagi ipangal fudok pangam na tu sona na leiba sida nahak kining thau oiriba ayak pu kau thoktana yek na ba tongan ba taibang pal di lak liba sin nanai oigi haidina changjaraba pai ipu mai so na aduk yamna puksial pikani khangiri mai so ahongi akan ma ayak pada miram le na si thak khanik pani aduga karigi damak tu son ba amagum yek na bagi khuya khada changlariba yek na bagi khuya khada changlai ga bagi sarup thona fana lanpham da thawai pikhamna ki mana phattabra kari haiba haidina Miyoija Laingam le do wang na thakale hairaga pai silak pani chong silak pani miram le na sigi Miyoija ning thaudugi makku khis thom tharaga lai pari hat khibagum hatlagi haidina matama sida khangauda mak na Miyoija gi makok tamna thom tharage khalliba le do mapa chapchan akan masapu long thom torak lam paniam sangna Miyoija Laingam do paisen kai thupchen kai singmai da thom singmai do ning khai rak pan yakte ipul inai ga thokta ure miyamna yeng rak pan miram lengi mai show ani puksial on khraba su angak pa amaga loina na yengi fatra mai show hum su makut masaga khalladna nga thok ngai lanba na ni ngai mowongda lepaga lairi khangli lak libasi tolengi masa thongna faba Laingam ni haibdo makhoina mamangi matamda Laingam khan kidrabagi maramdi masa si ison tu son man son lai ki badu dagi lai pari khan ki bani lai pari matik sai I sumanai haidana adabu Laingam na khangau na mapangal fudok na lak pasida makhoi angak pa mo oikre Laingam makhyak krak siklaga kanano miram lena sigi mangan gani haidana yi na ba moina to an ba tabang pal gi lak libadu kanano imang la thoglo namangal lep liba ai se kana mali hayu fatki ro mai so humuduna song thorak le hairaga kari surai traba mioi micha na hak na su ai khoi ning thau oi riba Laingam da khut thaba sari khangani do sari so haidana mai so humadu khudakta makhoi tik me ai kallaba ngangsang ngangba makhoi mitrang na puthok uri kayam makhut la du gi ting thok laga Laingam tam laktana kon Laingam gi masada loina mak yachin kri Laingam bu laktana singna ba khonari Laingam makhoi changna malem lai mai de singthana ba khonari tunga dom da fara ba Miyoija Laingam ani adu masi yengli Laingam makyak krak singa ya ai bu sulak na khodam chan ga da bagi tawri ngamlabadi singo nakhoi mai so ai khutang asi lairam len tha ba soi trabani ya khudak ta Laingam mamai no modula tia thak ta nong khatle hairaga maya do lao na ka to laga matama sida khangauda ma ki masa sigi akoi bi chawra ba lailen jaw angudur mai so hongi mai kai ta na pasil maya do ka to laga ekta madu ki mai so pulam liba makhoi mitrang thori khangmang mang makhoi pai thok laga ta tamasida khangauda singmai da thajini Miyoija Laingam adu pai thorak Miyoija Laingam adu phuk launa hogali makuk tu tarang sali lairu tap launa pai khali akoi badu di yeng badu uri taibang Miyoija ma ka sakmana ba Laingam lepaga lairam ni badu khangani dana nang asidi ya hai ram hak shuma fumadu gi Laingam mai kai tam song silakani Laingam su hai petang yeng badu urak le karigumba chaurba lei manam pai ga song silak li badu khangani dana nang naril phara badi ai ga lamba na ngambre yengo
ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯂꯤꯟꯖꯥꯎ ꯑꯃꯨꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩꯁꯧ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ ꯂꯝꯕꯥꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯖꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩ ꯊꯣꯝꯊꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯅ ꯇꯥꯞ ꯉꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯠꯇꯨꯝ ꯃꯩ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯆꯥꯛꯂꯒ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯖꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯟꯕꯅꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯗ ꯑꯃꯁꯤꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯄꯤꯛꯏ ꯑꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗꯣ ꯃꯩꯅ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯆꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯄꯥꯏꯍꯧꯔꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯕꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯗꯨ ꯄꯪꯆꯥꯏ ꯏꯐꯨ ꯇꯥꯅ ꯈꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯖꯥ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯀꯌా ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯅꯔꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯗꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟ ꯇꯥꯍꯟꯒꯅꯤ ꯈꯥꯏꯅꯤ ꯀꯩ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯩꯁꯧ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯔꯤ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯩꯁꯧ ꯃꯈꯨꯠꯀ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯄ꯭ꯔꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯃꯩꯁꯧ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯩꯁꯧ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯜꯂꯨꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯣꯡꯂꯨꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯃꯛꯂꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯥꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯩꯁꯧ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯂꯨꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯞ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯩꯁꯧꯗꯨ ꯊꯥꯊꯕꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯖꯥ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯍꯥꯠꯂꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯖꯥ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯇꯉꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯃ ꯏꯐꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯖꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯗꯨ ꯀꯔꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯐꯨꯜ ꯏꯅꯥꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯀꯥꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯎꯔꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯖꯥ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩꯁꯧ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯆꯩꯔꯤ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯣꯡꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯁꯥꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩ ꯃꯤꯑꯣꯏꯖꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨ ꯃꯩꯁꯧ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯩꯁꯧ ꯄꯨꯀꯣꯛꯄꯨ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯜꯂꯤꯕ ꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯔꯔꯤꯕ ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯩꯁꯧ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯖꯥ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯪꯖꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯕꯨ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯖꯥ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯅꯤꯃꯛꯁꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯇꯨꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯂꯣꯏ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯨ ꯀꯟꯖꯦꯅꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯛ ꯃꯩꯁꯧ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯁꯨꯡ ꯐꯟꯅ ꯂꯩ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯌꯥꯗꯣ ꯑꯔꯩꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯃꯁꯤꯡꯒꯥ ꯐꯨꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩ ꯂꯥꯏꯉꯝꯗꯨꯁꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯖꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯂꯩꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯈꯠꯂꯒ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯖꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯟꯅ ꯃꯅꯥꯇꯨꯡꯒ ꯁꯪꯀꯠ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯒ ꯌꯨꯝꯈꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏꯖꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯇꯔꯪ ꯃꯔꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯅ ꯊꯤꯟꯇꯟꯅꯩ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯅꯩ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯥꯏꯅꯔꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅꯁꯨ ꯍꯟꯗꯦ ꯄꯤꯛꯆꯔꯕꯁꯨ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏꯖꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯈꯨꯇꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯐꯨꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯂꯩꯅꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯨꯡꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯊꯤꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯅꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯁꯥꯎ ꯈꯃꯤ ꯃꯩꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯖꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯍꯤꯡꯂꯩ ꯊꯋꯥꯏꯖꯥ ꯄꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯒꯨꯝꯂꯕꯅꯤ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥꯗꯕꯨ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯄꯨꯡꯂꯣꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯖꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯏꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯈ꯭ꯌꯥ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯜꯂꯤ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯕꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯟꯕꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯖꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯋꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯛꯀꯠꯂꯒ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏꯖꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯊꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯖꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯌꯥꯡꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯏꯊꯔꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯉꯛ ꯁꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯊꯦꯡꯗꯦꯡ ꯘꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯏꯐꯨꯜ ꯏꯅꯩ ꯄꯨꯡꯀꯥ ꯀꯥꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯇꯨꯝꯅꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯉꯛ ꯁꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯤꯟꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯊꯥꯟꯅꯅ ꯉꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯄꯥꯔꯤꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯒ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯁꯤꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯖꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯁꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯤꯟꯀꯠꯂꯒ ꯉꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯁꯥ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯇꯥꯍꯟꯗꯕꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯂꯥꯏ ꯄꯥꯔꯤ
karamna lai pari makok maru kai krabasu amuk hingliba achamana te lai pari mihinglen thawai ja pangthoi bagi thawai mirialna macha singna sinaduna ta lairiban makok pungsai sai krabasu mihinglen thawai ja pangthoi bagi matik mayai kayana suna yaurarabani jara siramu hanjilaktuna hanagi ahingba amu onur hauksik lairaribani maram di karigino atopa kanagomba amaga samayung yaramlaba tarabadi lai pari thokhribadu da atomak siramadi tabani makok pungsai sai adu iga manabam haibadi atopa taibang palgi mihinglen thawai ja pangthoibaga manabana miyoija lainga duga miram lena sigina hojik lai pari animaksi manabana amana amang ngamladriban animaksi kanana hena mapangal kanbagi haibado hojik tawrani mahaki makuk loina hanjinjakribasi mapa haibung oiriba mihinglen thawai ja pangthoibagi matik mayai suna yaurabana malem naima imada tai sinaduna malem laima imana anawa punsigi mangala makhak lai pari sida pina bibadagi khudak ta hanagi punsigom hanselakpani adu masak sa ongi khare khaji khenari sai khriba makok singa do jara samsilakpagi ngangsang singli gumna mai sangna chatna kai khriba du dakpham kayadi targa lai khangaude lai pari makut namana miyoija laingamna thinkhiba mathamang apa adu chap no thinmani handak mukti kayagi matik sapu kangi haibo jawrba laire laikokna mamaina mathabang pa phauna miyoija laingamgi thinkhiba phamadu chanakri angna thinbada manangan phawdokhri khutumbadu madudgi padrak tari miyoija laingamdu laimai takta laktan langthoki upchelaga ikhengna mutana targa laire tamasida laingam sunno dulatia thakti paitharakli mata oibong lai pari ubada mahaksu ta singngai makhoi ani makna asiba miyoija laingamgi samak sangadu di yenglaga lai matamasida asomna laingamgi musin muraba chawraba lairel amubadugi matik mayai ga samayong yaramdana lainbado haujiti lairel amubugi matik mayai do maisa uhumaduna hek akan matik mayai ka ya puthoklaga laghankri madudigi matik mayai do amuk laingamgi mafamda hanjenkri khangauda maisa uhumado laingamamadi lai parige manak tamna paiselakle hairaga siraba miyoija laingamgi mathabak horaba haksangnu ta pairaga khudakta mafamasidi nomadula tia thak tamna paiduna chatkri kadai maikai tamna pairiba makhoigi manairoi kayana tongano maikai singmi oibagi khun kayam ang thakhalribado madugi maikai tamna pairiga chatkri laingamamadi lai pari yenglakale hoy lai parina itaw laingamsu itaw lai pari nakalamarom kamdauri matam dilia palaitana chara hoksen khibana numidang moinangi matam osilakle mamli tawbasigi haure shana amadi lupa makoi animak masaga nikai akiba phanglaraba mafamasida yakpana adu manidi numidang ahingi matam oihanningbana ngaingamdrabani karigitam saurel yaidu bulawra nabagi tamaktan ibungo shana ibungo lupa nakhoi animakbu nasadubu kirum itaw tawribasibu yamna warabrane aigi nakti laibasibu halasi haibro aidana mani nasu phagiyoi kayoi hairi shana amadi lupan khulaka mani nanai khoi karisu awaba leisadi adubu shana khongnang makhung sida leijarakpada isada kirum tawraba karigum ithelamadi tattana phauri masibu karisu tawroida ibungo nakhoi animak leibagini aina wakhal chauthokna leiradibasi yengu chawraba khongnang sigi masamarel khaya thindoraklabasida ngahaki matungda saurel yai paibi lairembido thoraklagadaban madudagi saurel yai du hek lawbaga ai khoi mafam ase thadokna iyum mongba iran yai halagadabani hallaba matungdadi nakhoi anina pamdiba sidi hidak adasu marang kaina aina piragadaban karidama wari bano sum makhoi wari sanaduna lai adubu makhoina lairibadunga sai makhai makhong yan tharaga saurel yai paibe lairimiduna di oibani khangribani taibang mi oiba singa sikki mamitta maku uhandabagi wan aina hairingai dadi yade hausiktaga pamnakpa sadana piroi kaidobagi pirudoiba aina pige hairingi matamnana makuti makrang lotchilaga athiba wahai khonda ngangna talakhi hausiki madugi matam hele khangdadi khangalage tonga sidi sana khongnang pungmayo sigi makhongnaga ahing yarik jaba sari
Lairembi aingondagi namja namthek munma ngamgani kakaina su khanjarini tawribase pangdasu napang pangidako taibang miyoiba haina lauk tharaklam wai aroibagi khaktam makhoi omna tawri swai swai lawi sanamani lupado manigi masa nakan da paisilaga lai yenguni tawribase naiko ibung wania hausikido nakhoi tahobra tawi ningthau tawi aduga nakhoina aduk yamna kibane kariki napangal su asuki matik phai nakhoina kininga yamata yaudeda karidama aikhoina kirugadori banone madugi mahutane nakhoi iren jana potharaga layo ai lairembi sei kauge ko makhoi marin tiganna tholaktaba ngambre yengi khongang kon sida laibi lairembi o nasak namingsu khangde nasak to thimandana nongmata phawba aikhoida mayek sengna uhandrene ha nasak to dikam phajeramni haigagi migi lairembi ima phoibi ima panthoibi ima irai mohoidi masak matawk sangkholi masak palchakre nangdi nongmata su nasak to utte thimandana migi masak wairaga laibaduna dikkanaroi narin pharabadi nasak to ulla thugla uni ngamlabadi mani do nokli mana kajik hairi boy sina lairembi adudi makhoi mari thilla boy reko ma ngasai makai thokna lakna gedana khalam libadu kangong hongkhraga khangidana aibu shakti ka kaidana ga lairi makhoina aingondagi kari henjetana aisu sana khongnang sibu tongli bani haibase khangange hai kibaga manigi mamangda sreng haina thorakli kayadi phajjakre makokna kajing lai phanik mapal naibi ma setlaga ngauru naraba karigumba parap tawa fiya makhaksu ili tabang yang khatngai phanik to sekatlaga tanau makhongna yan tharaga free hai nokmi ba tha jengamjebe mai thong aduna haira yatol una nokle hairaga marai waktana malem baisa sabak amat thillaga hai fet kan non tharak bedi loire nakong dasu langtik marik kap laba sana phalcheraba si makok dasu kajing lai adugi nakal da sura su theli madu ubada mani di pungau ngawing yakti mak sing sang lan ngamga pungkau kada yau krabanu khangni ha haidani yengkhibadagi mitfam hongdabani ai si yamna thira bro kayamuk yamna thirage ne mani masil da kumde karino suk yamna phajabasiu haina solaga lai wangang de nyakup thani yeng ai besigi masak asidi masade hik yengbada suma ingai khaurang ningai machak amasu helli ngoroke ngoredana thangnami kupta mani mathabak mayai ibodo pakhang magi matik mayai ngali bodo khasik mangal lang thurak laboi madudigi ma wakal khangta taraduna is mamai do proper lairaga ai waluna thain haida biadi as thikre da laire minang dia on thokna thikre na mai ne phora mu hek pakladana ha phora mu pai ka jeng lai aduga panik mapal nai bi aduga pamu khreda panik mal selaga laigada banangna pamu kre shura ga su thechele mamai ne phora mu hek pakladana malem lai saduna yangku mu hek pak ne laibak tu da namladana haina manisik haijel ani dodi makla ka nikam khai kiri bani mamai non tharaga lairi bado mani na ngang li bado makoi khajik sunu ning ba mani fawi adubu aki bani hen man makol tong no lakti lairi mi do hek ta makoi marial tin sauri thangna mi kupta sawalaga khangni tana nang haibaga jara launa mamai do lai thokhi baga maki phijo lamadi sawong sabal do ahung ba amada hongkai mamai do su piktak sengtaka tawradana kayada phajjakraba malem nei sadu su hantak mungna khara pitne namai kajeng lai du su masu mamelama langkri chura du su masu angang ba mo oina thili mahangna seli ba fijola sina sana masu marik kapa seli nuga maki nakal ladana thamli saurel yai langtik langlabadana tanau rabi tabop labi sabal dani lairiba maki makut oi thangba khudang yet thangba khudang dasu sharik mapul siri madu ubada hantak mukti sanamaki haima haya masila da son ki mani do nabuk ningda lol riba do ho khangjare hodong lamboiba ai buthi ka kai dana ga haijali bado mai thong da taba mami aduna di lot paya de do haina laimi do nokli aduga kodakta singmang mangkre mani dong yapti tarang sari hauski ku phajaduri ash phajai hai apangani
pakhang ni noi ba kai thau charu dri no Lairembi gi phajaba masek ubda kidna lo lene natu thiba khangmoi noi ayang wai kula ba fawa du ngai dori ni noi yang laure ngai da phajaba masek khangde ne nyak tang di chorel ya gi wakhal ga mani do kaw khra boire ani edu do onchela ga sairi Lairembi sena sana kongang se ek khang nok pagi makol tana thallai sana amadi lupan khulak pa mani kai no khulak pa hai bi ri ba do ai khoina lak li ba si phajaba yeng bulak pa ni khulak pa Koi sorry yai ha sorry yai ai na mani suma sil da sole sumini sorry yai as wakhal oi de da Lairembi da na khonjel ta na tak muk lawre I ho sorry yai lau balak pani hai bu su khange haujikti ai gi phajaba sakam ura banatra Lairembi ai gi phajaba da singna ba kanam ta ngamloi mai thi ba nangga ta batani nongpok ta mai olaga laire mina nongpok Lairembi bo mani nungsupta lairabasu asi thongak Lairembi mangani khada olagasu awangda olagasu madu makchap manai aibu sakta suda lambana ningai lairoi hausikti uraba natro khanglaba natro aigi phajaba satkro nayum mong manaran yai satkro pidina piroi saurel yai aina kupchen chena khutpai sena paire hairaga Lairemdu wang launa khongnang manasing pururun hungamnaga makhol singdo sengmang chap lim takiri mani amadi sana lupa makoishu mangak makok ado non khallaga yeng ribani ko masamu chau raba thawal gi mangal du uraba khongnang pambi si masama yal udi ayana hainaram nakalamorom na kamdawri matam koina gi mamang dagi Miyoija mata laitana itak na lairaba mafam kadai waida singnungko numidangi matam masida atek akaina pai na lairaba mafam masidani singko lasigi asiba kaya pai na phumdane lairaba mafam masida ikhang khangaudana lairol nungdudagi phattaba kaya dabu hogairakli hairaga kucha makhak thingati mi gira lai gira kuchado nati lai nati mi gi kuchani nakala marom na kamdawri ba matama simakda purum thel koldan hausikti masado layong khangna naraba angau singda challaba amagum chothe do manari tawbadabu ma hanagumna khulla sigi mafam satna thengnaba mi puna thintatlaga hatke mahaki makhut chana olabaduna phuthagi haiduna tawrambadi tawde Hoksik mayum da domak lairing adubu matanda marum son choron paron ngang bugum taw ta seng hairabadi hoksik masatang khayamadi sana masu si olrabani maki loina bi karui yaduna mapuroi basibu karamna laknaga dabano khanbada matha saba awaba haibadu oirabani nipa numidang si thengsi lakli nangbu tumna ba tawro haibani Sak phangi mi ani hungi saruk chathoi tumbasu tummu yadi ahing supalai sadana laigadri bani masin mangonda amuk thok sihen chongna sanani mi gi yumga kairak satna law khongna sanani nati nakbu khulak pani haidana kanana nangonda thogolhon bebar upira kadori bano kai khumna gadori bano madugi mahutta nangbu amuk tadi gyan taru kai dorobage Kulgi al sinam namba singaduna su ipuroi basibu mathong maram khangda ko madu da puthare hairaga uno mangai da ko aidi karam to na masibu samdaina ga duri bano kapli makhoi singadu adubu kulgi al oiraba singadudi makhoi khullasi thadok tuna chatkhiba koiri kadai oide laikhrabano haibadu makhoi kanana khangnadrabani madugi maramchu thoina thinarudri Alamal singi imung singa sinasu kulgi na una kulak pa habsiriba icham jaba kullo sige damakta khallagalak liba chothi asibu makoi na nampudo henbani satkera mangera makoi gi thokpa ma tawjera sinu haidana khallaga lai thokrabani al taruk tarit ado hauji karai waida chatkrabano haibado men man amata tanani numisingmum ni yam selakli midangi matam ichikchi Lasida yetpi namasu laita yekna kangnon chu chanda nungainam makhoi yaibi marang kain ingna signa dilaini kholak pasina mathung khsedra basu matamasin lakli kanabu larngam masada pakatakat pagi mai thong mami amasu tamli aduga itaw so the itaw larngam ni thongsi amukta hango
mahak adudi wakal suwairabanina adumak laikri matauna kauribadu taba nati adu tarui adudi tare tarui thongi porola to hangtokli hairega mapalda tholai manairubi ani masu yawarkli khulakpi oirabanina manairubi nadi ngakpi senbiduna laiba haiba sidi mahausan kari lairabagi ta larngam kari larngam do pakat amaga loinana shumdo bani wasibu karamna haigedabano khangri kolgi miyamna budi yamna shaunari hayabu alsingadunu kadomda satkibano haidana ngasi nongni gi sori aiga nipa kharaga chatlaga akoi basidi yengmani dubu ai koina ngasai yasang kamatamda thengnai mafam asidi singlon khara lali hairaga karigumba pathi pomthi oina tauba mafamdani siraga al taret maktu taraga lerumki karam tauribano kadai da chatlibano su khangde wadu tabda koksawi kakri taruyadu adu thangnaba ikopta mapuroi ba sibu asigumlaba ohelliba mathong marang khangdeba ahal sing sibu siring sijasinu hayana moksu khal tashengnadi ahal singadugi manungda ahal khara manadi mapuroi ba sothia sibu fattanungda thuan kibani nati taruidu ngyaktang khallaba matungda asumna hairkabi larngamda ta larngam madugi wafamdo khunja miyoija matagi nakong yauhanbiragano asiba haksang sisu khulde yauksinbiraklagano sabau lambau kanba haibadu oiragani soidana wathok thoknaba tari ta larngam hoinane mafam siram libaduda tawthoklaga phomjinbiruro ai shu adumak tawragi khali adubu nakhoida hana haidrabadi nungaite dana tawbani itaudu karama piyomda lairebagene anagi hamu ni ta larngam phari ai khoishu ngasi ahing simpo tharaga hayeng ayuk yenda angan bada chatlagi pung ani gi khongset phawdi oigani mafam adu yobada aduga ai khoi mafam adu da makhoi ge patha pum tharaba haksang sing da komjau tawraga phumlamdagi pharagani tarlanum kana gi suna kong ani de suan birakanu ko hoi adugi di karisumi paiganu da numidangi matam di hojin ki ba khangodi ai chapuki matam haibu oi selaklam nakala maromdana mayombi kadai waidano magna hosik lairibasi magi nungsi jaraba sana kholdagi lakhiba isagol aduga loinana chingthak amadani mayombi ngasisu arum layau haudana masado adumak nari namisingum yam silakle asumna masa iti tektana lairliba dihena bu fatrabadi kanagi bu karibu khanmangam lugani madumakni masana yamna nungai trabanina sababagi manakta chachi hayani isagol toina solamado hausikti tokri masaro thakni komkhai isagol di matu man kayaduna lomsili hairaga lehli sagol mahaksu ayong miyoiba gomna minungsi sienba wakhal khanmangam banina mabuk londa wakhal kayani khalriba mayombi asibu mahangna puduna amai silon chetpa magi manakta layeng hangadabadasu sana khulda pugadaba amadi burum thel khulda changadabadasu yararoi kudong sadaba nanglagani haibadu khangbadagi satke yauna laklaga mahangna pukhidribani adubu asumna sum mayombi se thamba yadabanina mahakari tawsigi haiduna wakhal mon khalakamatamda kariguma wakhal malaklam mayombi nungaina tumjari baduda hairap yengli hairaga masilde isagol asumna soli wadi warani taibang nupisa oibisi aigidi mahakna mapuni mamangi matamda mahaki marup oikibi thaja makhoina nupi ngaktana palariba tauduna paiduna lairiba singdu masadugi manaktamna puwasina khwaidigi sakhaba mo oiragani hawjikti ingli mahak inamda tongbusu ngamloi aini ithada kolawashu mak soidana niklagani masasine hen nongnomgi arum leho hawbusu enjilaklami hayeng inung taina ngalaba kanda makpu aina soidana puraragi